Mbola tsara nareo vaoka malagasy jiaby tsy vaky volo. Ino raha tsy ataon'ny tansy anareo ao? Za tsy maniraka anareo tsy ho tian'ny tansy. Fa zony feno zany satria marary koa ny fony indraindray. Zay. Hoanao milaza lany mega mela tato. Fa za tsy raha mitsika aminareo za ho hitanareo. Tamizegny nisy vola teo amin'ny 100 millions teo zay taminaka tam compte en banque naka. Zegny fo vola nisy taminaka tam moment zegny tamin'ny 2014. Nangala risque zay za nampiasaiko vola jiaby satria za zegny ni organise spectacle ta Majenga bako amizay ta Diego bako Ambilobe. Aya jalanao 100 millions tam fotoana zany io. Tadregasanareo tsara tantara. 2014 marandraigny izy nikaiky za zegny. Bon, karakory zoky. Ouais, karakory zandry. Il est temps volaigny, c'est l'heure. Allô mizay tsika iaraka ihira. Meno soa nareo e. Midira nareo fa hiditra amizay am tournée face à face. Igny ndraiky tagnakovana. Tsisy contrat. Tsisy hoe za angalanao Black Nadia agnano contrat otriny contrat anao tsisy zegny fa hoe associé zahay miaraka mitady de zegny hita eo zegny zarene amravavy 100 millions nao 100 millions nao 100 millions nao bakay tamizany vavanao mihitsy no niera tamiko niangavy tamiko hoe ataovy Nadia fa aloako rehefa mandeha tournée tsika andra ny spectacle ve anao zegny mivady karaha io tsotro zao anao tsy nagneky bon tsy magnino raha volagninao fa ataoko 28 ho anao tamizay najotronao zegny le raha bon ok obligé za nagneky drako fa za amizay fa tsisy vola eky nikady aby banky nakady aby fa nainvestiseko agnatin'ny spectacle aty vola tanse tadidio ny tenina bokanao hoe za tsisy zandry mbola maimegny zokinao ato tsisy asa volagninao tamizany nava amizay zegny andrany spectacle vita nisy perte za tamin'ny andran'io nisy nagnano faux billet on a vendu zegny 3600 tsy mety adignako jusqu'à niany ary tsy mety adignako mandrakizay zegny hoe on a vendu 3600 billets de nisy n'olo nagnano faux billet je sais pas quoi za ma zegny sady artiste fa afa migérer staffinay 3600 billets vendus zegny ni lafinay bon ko fa nazo vola io zegny nagnifagna dépense nagnifagna sono nagnifagna ino sotrony iara malala fa za fa tsisy vola eky fa tsisy vola ambiny eky za fa vola ny spectacle igny fo zegny no tavandraigna voilà mbola tratrako ery tansimena magnisa vola agnatin'ny sobika be izy sy lemoine miala tsiny lemoine fa tsy apodiky ery sasa agnarana anao mbola nagnisa vola feno sobika nanisa vola feno sobika mbola teo foana tansimena de niteny zay zala perte katati katata patati patata volaniko tansimena mba efao fotsiny akile volan'ny musicien quoi de mbola mandeha foana antsika de agny magnefa azo volaniko nomenareo tansimena tamizay ny vola kelikely na nipehevako musicien ko ao nipehevako musicien ko ino za mety diso accepté ko adisonganaka ya accepté ko adisonganaka niany za décidé volagna raha jiaby ary accepté ko ny adisonganaka ary volaniko ny mariny ti 20 millions dra koa ti ny hita fa nagnifagna dépense nagnifagna raha musicien naka tamin'io tsy nazo vola ko mbala mety mivolagna eo koa musicien niaraka taminaka tamin'io zegny afaka mivolagna eo zegny ny olo jiaby karaha zegny donc nava amizay ta Diego andeha soma boîte noire amizay ali izy ko olo na tiaro face à face zegny ta Diego to mavita mivolagna fa Black Nadia tsy navy izy fa ta Diego fa tam chambre tsy niakatra ao Diego satria za Black Nadia tamizany tsy mpanao showcase tsy vitako no mitsangana rery andohan'olo ry hanao kory hirako eo tsisy mpandihy tsisy ino ny hira tansimena vita soma tsara ny any tansimena za ny gogogogo nitomany agnaty chambre za ny raviko lohanaka jiaby za volaniko aminareo karaha nilatsahany lagnitra agnabony lohanaka aty hitako maizy karaha zahavako jiaby azala inamako iavako
za direct matsaro le volagna ny fagnanaovany voalohany tantragnonaka tam'izay nagnano fasafasy hoe iaraka iasa ka manomboka androany zaho androany anao arao zazy hino la biera hanao fety fa niala raha narary amiko zay niala manao arao zazy aho androany sorako any tompo bevata misy farany zavadrehetra